Da·alni topic ian bi·sa galaniara namama. Bi·sa galaniara namama. Ia topics-ko da·alde anga na·simangna ra·baenga. Bang·bata somoion an·ching mande so·otana, mande dokana, mandeni janggiko nisiatana inako an·ching knaronga. Uarang gimikan mandeni janggiko so·otani. An·ching uandakgipakosan an·ching ate ra·e gitoksote, silai gue siataniko, uandake dingtang dingtang cholrangchi mandeko so·otanikosan an·chingara mandeni janggiko so·ota ba mande so·ota ine an·chingara ma·sie ra·engama. Bang·bata somoion me·chikrangni detangko so·otaniko an·ching knana gita man·a. Bi·sa galana inako an·ching knana gita man·a. Ua bi·sa galanide mande so·ota ong·jama? Ua bi·sa galaniara mande so·ota ong·jama? Na·a an·tangni detangko so·otgenchim ong·ode, na·a an·tangni bi·sako so·otgenchim ong·ode, nang·ni oko kegimin bi·sako, Isolni janggi skatgimin bi·sako nang·ni galaniara uara mande so·ota ong·jama? Chanchiate nibo. Ripengrang, an·ching bang·bata somoion an·ching knana gita man·a. Banoba mande so·otana gitok ra·ge ka·nanode sawarang kenchenga. An·ching uiatna gita man·a. Me·chikrang knagenchim ong·ode bisongde, "Aiao, misila," ine agangenchim mo, aro indake aganakon an·ching knarongna gita man·a. Indiba, mitam me·chikrang, jen somoio an·tangni oko bi·sa ke·achim, uandakgipa bi·sako galenga. Ua bi·sa galaniara mande so·ota ong·jama? Ua an·tang oko kegimin bi·sako galnade misiljaengama? Oko kegimin bi·sako, janggi sikgimin bi·sako, na·a mamung saloba so·otnabe. Na·a oko kena nanggenchim ong·ode, na·a maiba dakgipa obostachi nang·ni oko kena nanggenchim ong·ode, ua bi·sako na·a mamung dakeba so·otnabe. Na·a uko samnangeba nang·ni bi·sako na·a nosto ka·nabe. Maina ua janggi sikgenchim ong·ode, ua janggi sikmanahaode, ua Isolni watatgipa janggisa ong·a. Na·a uko so·otgenchim ong·ode, na·aba gitok rasotgipa, gitok rasote siatgiparangmongan na·aba apsan. Silai gue so·otgiparangmong na·aba apsan. Baibelni gita niatgenchim ong·ode, an·ching ia mande so·otani gimin an·ching niatgenchim ong·ode, skanggipa an·ching Niam Gitchamon an·ching nikatna gita man·gen. Jekon an·ching nikna gita man·a, Re·ongkata odhai 26 13-o. Na·a mande so·otnabe, ine mingna agana donga. Na·a mande so·otnabe. Nang·ni bi·satangko, nang·ni oko kegimin bi·sako nang·ni galaniara, janggi sikgimin bi·sako galaniara, uara mande so·ota ong·jawama? Chanchie nibo. Na·a mande so·otnabe inesa Re·ongkata odhai 26:13-o agana. Uni gimin, na·a dal·giminkoba na·a so·otbo, na·a nang·ni oko kegimin janggi sikgiminkoba na·a so·otbo, uan apsan mande so·otgipaan ong·a. Aro an·ching Sastroniko nigenchim ong·ode mande so·otani gimin agangipa donga. Jekai 1 Johan odhai 3:12-o agana. Kain namgijagipaoni ong·e jongtangko so·otaha, ugita ong·na nangja, ine mingino an·ching agananiko nikna gita ba poraie nigenchim ong·ode an·ching nikgen. Uni gimin mande so·otaniara namja ine an·ching nikna gita man·gen. Jekai aganbagimin gita, dal·gimin mandekoba na·a so·otbo, nang·ni oko kegimin bi·sakoba na·a so·otbo, uan mande so·otan ong·a. Uni gimin, ka·sara me·chikrangko anga mol·molatna gita namnika. An·tangtangni oko kegimin bi·sako na·a mamung dakeba so·otpanabe. Na·a maiba dakgipa obostao ga·akeming, ra·na kamna on·gijanio ga·akeming, na·a oko kena nanggenchim ong·ode, na·a ua bi·sako mamung dakeba so·otnabe, na·a uni janggiko nisinabe, na·a uni janggiko nang·ni jako ra·nabe, maina janggiara Isolnisa ong·a. Uni gimin na·a depatchipaemingba na·a dongsangaibo, depatchipaemingba na·a dongbo, janggi tangbo, aro na·a gisik pil·e Isolna agane nang·ni paprangko Isolna ku·chake na·a nama janggi tanganio janggi tangna an·tangko taribo. Indiba mamung saloba oko kegimin bi·sako samringachi ba maikoba dakachi nisie galnabe, ba nang·ni oko kegimin bi·sako na·a so·otnabe, maina ua bi·sani janggiara Isolni watatgimin janggisa ong·a. Uni gimin agangimin gita, bi·sani janggiko so·otgija, bi·sako na·a samringe siatgija, na·a ua bi·sako na·a depatchipaeba na·a dongsangaibo, uan nang·na nambatkugen. Aro na·a nang·ni papko Isolna agane, gital janggi tanganio janggi tangna an·tangko tarina gita nanggen. Ia bi·sa galani gimin ba detangko so·otani gimin janapatengon gimik me·chikande ia kamko ka·enga, andake anga miksonge ia video-ko tariatjaenga, indiba jerang indaka kamko ka·ahachim uamangna anga ia video-ko tariatenga. Aro mikkangchi indakgipa kamrang ong·jachina, indakgipa obostarang ong·jachina, detangko so·otjachina, iano miksongesa anga ia kan·dike video-ko tariaha.